bertemu lagi dengan Katika. Nah, hari ini Kakak akan menjelaskan bagaimana cara batuk dan juga bersin yang benar saat new normal saat ini. Nah, ketika kita batuk atau bersin, maka kita bisa menutupinya dengan siku. Dan kita juga tidak boleh menutupinya dengan tangan, yaitu seperti ini. Nah, jika kita akan menggunakan sarung tangan ataupun tisu, maka kita bisa membuangnya segera ke tempat sampah. Nah, saat kita menggunakan masker, jangan lupa dilepas dahulu ya, dikarenakan banyak kuman yang ada pada saat kita bersin. Nah, yang terpenting adalah saat kita bersin, jangan sampai kita menahannya dikarenakan mungkin kita malu atau mungkin tidak enak dengan orang lain, dikarenakan jika kita menahan bersin, maka kita akan menahan juga kuman-kuman yang akan keluar dari tubuh kita. Sekian video kali ini.